I was a bad student, I guess. I didn't learn that word racism, or maybe we were just not taught in our school, this word called racism. And I faced that in Iceland. It was not making sense to me that people were hitting each other. I mean, it's Nepal, we are all foreigners. We hate each other, but we never tell anybody to leave my country, go home. So I tell people sometimes, like, this is a big planet, this is our home. Yeah, maybe this is your country, but I have right to be here. If I'm behaving, if I'm following your rules, it's your house, I am welcome. Hvenær ertu orðin partur af þessu nýja samfélagi? Hvenær ertu full, hvenær er þið tekið og hvaða kríteríur ætlum að nota? Er það þegar þið boðið heim til annara Íslandinga, eða þið voru að tala íslensk búin að hrein löst, eða er það til dæmis bara þegar situr við sama borð og það eru Íslandinga, hvað er það launakjör? Já, þegar stórt er spurt. Það er nefnilega þannig að innflytjendur standa ekki jafnfætis heimamönnum á vinnumarkaði. Þeir vinna meira fyrir lægri laun og oft nýtist menntun þeirra þeim ekki í starfi. Að vera með háskólanám, 4 ára háskólanám, viðskiptafræðingur og fara í að skúra og smyrja samlokur er ekki gott. En stundum virðist var ekkert annað þeir í boði. Ég fór að skúra, taka deil, smyrja samlokur næturnar, afgreiðslustörf og allt svona sem í raun og veru fyrir mig var bara heila dauð vinna. Ég þurfti að fá verkefni eftir háskólamenntun, þú fer ekki, getur ekki endast lengi í svona störfum. Og þegar ég fór að leita þá var bara nei, nei, það þurfum ekki, ekki íslensk. Í dag er Aiste aðalbókari hjá verktakafyrirtæki í Kópavogi, svo það rættist úr hennar málum, reyndar eftir að hún bætti við sig íslenskri háskólagráði. En ég verði alltaf útlendingur, ég veit það. Það er alveg á hreinu. Ég þarf að sanna mig tvöfalt að ég get gert. En Aiste er ekkert einsdæmi. Það hafa fleiri verið í sömu sporum. Til dæmis Rosenda sem hafði lært hagfræði í Kólumbíu. Og ég fór að leita alls staðar og það. Mér að segja ein bank að þau sagði, nei, þetta er vinna fyrir Íslandingar, ekki útlandingar. Þegar, ok, taka það fyrir. Svo er. I'm working in Nancy home and I am a regular worker and I can't work, I can't use my professional education at my work now. Ég bara breyta því ég fyrir ekki aldrei aftur að vinna. Að spyrja að vera eins og hálfrængu. Ég fyrir bara að vinna í eins og þróskatjál. Sometimes I see situation when I can do something and I must take it my hands back. Erla Sólveig Kristjánsdóttir og Þóra Kristjánsen rannsökuðu samningsstöðu útlendinga með háskólamenntun á íslenskum vinnumarkaði. Okkur langar til að skilja hvers vegna þetta frambærilega fólk með háskólamenntun væri ekki að vinna í störfum við hæfi eða sem passaði við þeirra menntun. Þær tóku viðtöl við 12 háskólamenntaða innflytjendur og í ljós kom að það sem helst kemur í veg fyrir að innflytjendur komist áfram á vinnumarkaði er skortur á tengslaneti, fordómar og svo íslenska. Sumir sem voru ráningar voru ekki, þeir þurftu ekki að kunna íslensku. Þeir áttu að leysa ákveðin verkefni og áttu að vera í alþjóðum samskiptum. Þannig að rauninni var ekki krafist þess að töluðu íslensku þegar kominga fyrst. Samt var allins á fundum og starfsmannfundum, þeir fóru alltaf fram á íslensku. Og eins þegar voru að skrifa samninga, þegar voru reyna að semja um sinn hag, að þá voru samningarnir á íslensku. Þau upplifðu að þau veru svolítið verið það svona, ég fengi að þau alltaf, þau þurftu alltaf að vera að sanna sig og sýna fram á að þau gætu nú gert það sem að starfi gekk út á. Frekar heldur en að vera verið að skoða þannig að kemur einstaklingur með annan bakgrunn, reynslu erlendis frá, menntun erlendis frá, getur það ekki nýst okkur einhvern veginn? Sumir sagðu líka íslenskan, það er bara til ein íslenska og það er íslenska með íslengur hrein. Eins fannst mér sláandi að nokkur þeirra höfðu verið bara svona fremur sátt með sína stöðu þar til þau oftast fyrir svona einhverja slysni komist að því hver kjör annara í fyrirtækinu voru
og þá komist þau að því að þeirra eiginkjör voru mjög lakari heldur en sérstaklega heldur Íslendingana. Margir innflytjendur eru á lægstu töxtum meðan að heimamenn eru á markaðslaunum. Heimamenn virðast semja hærri laun en kjarasamningar segja til en það geta innflytjendur síður gert. Það að segja að þeir fáir höfu vinnu til að semja kaup og kjör fyrr. Það skipti engu máli hvort þú nefndum reynslu, það skipti engu máli. Stundum bara nafni þitt er bara fyrsta sko, stopp á leiðinni til að ná vinnu. Sko. Xavier er sprenglærður. Hann með tvenns konar lögfræðipróf frá Barcelona og mastersgráðu bæði frá Spáni og Íslandi. Þar að þau gera hann leiðsögumaður með kennsluréttindi og meira próf. Samt sem áður var ekki hlaupið að því að fá vinnu á Íslandi, að minnst okkosti ekki á hans sviði. Bara mála hús, ég gefi líka kjót, alveg bara hambúrgara út um allt um bæinn og það var alveg gaman því. Og ég eldaði, ég baskaði diskur, ég var að þjóna, ég var að þrýfa. Það sem sagt ekkit endilega erfitt að fá vinnu ef maður sætti sig við ósérhæft láglaunastarf. En ef maður vill fá vinnu sem maður hefur menntun, það vandast málið. Mér finnst íslensk samfélagið ótrúlega opið og tilbúið að taka á móti fólki og allt. En núna upp á sitkast eftir að ég hef útskrifast með háskólagráðu, allt í einu er ég jafnilega staðhæft að þetta er kannski líklegast fyrsta skipti að ég, síðan ég flutti til Íslands, að ég að mæta ákveðnum fordómum. Davor er héraðsdómslögmaður með meistarapróf í lögfræði frá háskólanum á Bifröst. Þegar maður er byrjaður allt í einu að koma hvað að segja, hvernig að lýsa á allt annar level. Af því að ég ekki lengur í einhverjum láglaunuðum störfum, grunnstörfum, heldur ég að sækast eftir fleiru, jafnvel einhverjum stjórnendastörfum. Þá bara svona hálfpartinn tilfinning stundum, bittun við, þetta gengur ekki alveg. Það náttúrulega grátlegt af því við búum í svo litlu landi og fámenn þjóð að við ætlum að nýta okkur allan þennan mannauð sem við höfum og við erum með fullt af fólki eins og í þessar rannsótt sem komu hérna fyrir hrun, þau komu af eigin vilja. Þau vildu koma til þess að þetta var þeimast, spennandi verkefni að koma í nýtt land, full af þeimast, áhuga að, þeimast, að nýta sína þekkingu. En þegar þau komu bara alltaf og ganga alltaf á vekk, að þá gefast margur upp. Og það finnst mér svo sorglegt að við séum ekki að hérna, nýta þetta. Ég hef oft sagði til kona mín að við erum ekki bara flytja aftur til Barcelona, en þegar þú giftur eða ég bent fyrir skapara fjölskyldaðurina það var bara hugsa ekki bara fyrir sjálfan þig, líka fyrir restinn, sko. Og ég hugsa að sem þetta miklu vetra land fyrir þau, alveg. Við erum kannski svolítið þröngsýn. Við erum náttúrulega bara núna síðustu 10 árum hefur sko innflytjendur fjölgað helming. Þetta hraðar en öðru Norðurlöndum. En við erum samt svo ný, við erum eiginlega svona á frumstigi eiginlega í svona fjölmenningarsamfélagi. Þannig við erum svona, við erum bara að læra. Núna miklu fleiri innflytjendur sem koma hingað og við erum misjafnir alveg eins og Íslendingar og almennt séð og gengur og gerist. Sumir eru frábærir, sumir kannski eru ekki svo frábærir og sumir eru alls ekki frábærir og þetta er Þetta ég eina sem ég segi alltaf, við þurfum bara að passa að alhæfa ekki. Já, það er enna sömu örf er erfitt, en ég hef alltaf verið með enna vandamál með að segja róleglan eða rögleglan. Lögreglan. Já, róleglan. Þetta verður bara alltaf erfitt að segja þetta. Getur ekki bara svindla og sagt leggan? Já, núna ég búin að læra það með, fyrst, með að vera kringum allt íslensku vinkunur þá enda ég með sér bara loggan. Ömmur. Ömmur eru alls konar. Þær eru stórar og litlar, langar og stuttar en einhvern veginn verðast að hafa tilhneigingu til að segja vera óskaplega góðar. En það eru afar líka. Í þessum þætti heitum við austurískan afa sem heitir Ernst Kettler og matargerðin með honum byrjar út í garði. Þetta er bara endur svo reyðar, ekki? Því súrara hann er, því betra.
Það má ekki vera óstór laufin, það kemur rammbræð. Það má ekki vera frostbitin, líka rammbræð. Því minna, því súra við að verður hann. En þetta allt í lagi í súpuna? Það held ég að smakka. Finnst það súrt? Ernst kom til Íslands í ævintýraleit með tveimur austurískum félögum sínum árið 1963, ekki nema rétt rúmlega tvítugur. Vinirnir fengu far með íslensku skipi frá Grímsby til Vestmannaeyja. Eftir vikudvöl í Eyjum fór Ernst á ball í samkomuhúsinu og bauð þar stúlku upp í dans. Til þess að gera langa sögu stutta leiddi það til þess að hann býr enn á Íslandi hálfri öld síðar. Þegar okkur ber að garði er hann í þann mynd að fara að sjóða austuríska hundasúrusúpu. Þannig að það byrja hérna með því að ég með heimþrá. Við byggum í Vestmannaeyjum þá. Ekkert að gera, maturinn hérna var ekki hérna að mínu skapi. Svo ég leti í kringum mér hérna var að hugsa, hvað geti ég eiginlega gert fyrir utan vinnuna? Upp frá því fór Ernst að stíga sín fyrstu skref í matargerð og aðalega austurískri, svona til að bæta úr heimþráni. Í mínu heruð var notað allt úr natúra með að minna. Það var náttúrulega ekkert kaupfélag og ekki neitt, jú, smá búð var til, já. En yfirleitt var það sótt allt úr natúra og matrétt heima. Við byrjum þá hérna fyrst hérna náttúrulega góðan slatta og smjör. Og svo kemur laukinn, smáskorinn, tvo lauka. En þessi uppskrift, hvaðan kemur hún? Hún kemur trúlega úr austuríska keisaratíma. Sem sagt því á 19. öld eða eitthvað svoleiðis. Og mér var sendt þessi bók þetta fyrir mörgum árum. Austurækisku kukki. Ég búin að meðhandla þessi bók núna hérna og elda hatt upp í 50 ár. Og með alls konar uppskriftum og það breytist ekkert og hérna er súpan sem ég er að elda núna. Þannig að hundasúru súpu. Sáa amfer súpu. Látum þetta heitna vel. Og við getum byrjað bara með því að skera hérna hundasúri. Hvað heldur þú borðir þetta oft á ári? Tvisva, eða bara þetta er tímabundin vegna þess að er komið fram á sumrin þá er þetta óvægt. Þið sko, ef maður borðir hundasúrum er hann súr. En þegar súpun er til, það kemur allt öðru sér bræð hérna og eitthvað súr bræð er eftir, en samt ekki eins og hráan. Ég geti einhverjum útskýrt það, hvers konar bræð þetta er. En sumt fólk finnst það alveg þegar alveg villus, aðrir bara þóla bræður ekki. Ok, þá heldur sér laukurinn hérna og sirkabát rétt. Þá bætum við hérna hundasúra við. Þetta var eiginlega fátækabát í Austurríki. Fólk fór bara út og týndi hundasúru, lauk var til og vatn. Þarf ekki meira salt og pipa búið. Áður maður setja vatn úti og súputeining, þá setja maður smá hveiti. Og þetta, maður ræða eiginlega það hvað súpan verður þykk. Já. Eftir hvað þú setjum ekki hveiti? Hveiti, já. Ok. Þetta ilma vel. Hefur þú nokkuð tíma fundið svona? Það veit ég ekki. Þetta er eitthvað alveg nýtt. Alveg nýtt, já. Ok, þá setjum við lokun á. Læti þetta cirka 20 mínúti hérna að malla, ekki bullsóða. Að þeim tíma liðnum sest fjölskyldan að borðum og gæðir sér á hundasúrusúpu með sýrðum rjóma og brauðteiningum. Það er eitthvað við svipinn á yngri kynslóðinni sem segir manni að kannski þurfi maður að smaka súpuna nokkrum sinnum áður en maður kann almennilega með hana. Svona eins og með ólífur og sushi og viski og svona. Við erum mjög þakklátt fyrir að íslenskt þjóðið hafi tekið okkur hingað til landsins. Elsa Dung Ínudóttir var 6 ára þegar hún kom til Íslands.
Fjölskylda hennar var á meðal þeirra 2 milljóna Víetnama sem flúðu hörmungar og sára fátækt í heimalandinu á árunum eftir Víetnamstríði.